As we're concluding today's Bible study, Kerry, can you read the Bible on Mark 16, verse 15? 16 verse 15. And he said to them, "Go into all the world and proclaim the gospel to the whole creation." So, how do we understand that verse? I think we should go to the whole world and preach because Jesus is coming very soon. Yeah, it's true. Go and preach. It's really true. Yes. For real? Exactly. Yeah. Yesu akubwera msanga, kodi wangwirira ntchito yokopa myoyo. Oh, Yesu akubwera msanga, kodi wangwirira ntchito yokopa myoyo. Yesu akubwera msanga, kodi wangwirira ntchito yokopa myoyo. Oh, Yesu akubwera msanga, kodi wangwirira ntchito yokopa myoyo. Kristu ambiri atahirira sakugwira ntchito, mioyo yambiri ndiyotayika sitikusamala ngati mbala zosankhika ife tayitanirwa pita kudziko lonse iwe ukalalike. Go, Pita and preach to all the nations. Go and preach to all the nations that I'm coming soon. Yesu akubwera msanga, kodi wangwirira ntchito yokopa myoyo. Oh, Yesu akubwera msanga, kodi wangwirira ntchito yokopa myoyo.